pura-pura batuk lagi. Tengok tadi di mana ya. Nah, yang penasaran saya di mana? Coba baca. Taman Awam. Nah, lihat pahangnya. Waktunya jalan, jalan-jalan. Jogging itu harus lari Kak atau jalan saja pun sama. Ini namanya jogging jalan. Jalan-jalan pagi biar happy. Bukan biar kurus ya, biar happy. Jalan-jalan pagi biar happy ya kan Kak Maria? Oi. Nah, hitam putih itu lagi keren loh. Nah, oh, halo. Ayo. Sini ada ini juga. Ini saya tak tahu panjat lah sebab saya terlalu berat. Tak boleh gantung-gantung atas sini. Ini masih boleh. Tengok saya punya kaki. Nah, boleh ini, boleh. Nah, pakai satu tangan sebab satu tangan pegang handphone. Awas jatuh. Stop dulu. Wah, itu kawan kuat jalan loh. Tengok dia tak tunggu saya. Dia pergi kejar dia punya laki. Saya tak main kejar-kejaran ya. Ini lubang besar lalu ya. Lubang apa? Jangan-jangan itu lubang buaya oh. Buaya darat. Oke lah. Bye-bye dulu.